Кӑҫал Раҫҫейри культура ҫулталӑкне Чӑвашра та чаплӑн паллӑ тӑвасшӑн. Ҫавна май унпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине те ҫивӗчрех пӑхӗҫ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр ялта клуб та ҫук, апла ку енӗпе тӑрӑшмалла. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялсен культура вучахӗн хӗрӳлӗхӗ вара пурин валли те ҫитет. Ҫӗньял клубӗ 1956 ҫулта хута кайнӑ пулсан та йывӑҫ ҫурт никӗсӗ ҫирӗп-ха. Кунта кашни кунах ачасем шкул хыҫҫӑн хаваспах килеҫҫӗ. Тӗрлӗ кружоксенче хӑйсен тавракурӑмне пуянлатаҫҫӗ, ӑсталӑха вӗренеҫҫӗ. Клуба кӗнӗ-кӗменех савӑнӑҫлӑ кулӑ тата юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Ҫӑлкуҫ ансамбле ҫӳрекенсем автаҫӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ара кӗҫех уявсем ҫитеҫҫӗ. Клуб хӑнисене ҫӗнӗ номерсемпе тӗлӗнтермелле. Пултарулӑха аталантарма вара кунта мелсем ҫителӗклӗ. Нумай пулмасть кӑна ташӑ пӳлӗмӗнче юсав ӗҫӗсене ирттернӗ тата ҫӗнӗ музыка аппаратури туяннӑ. Ҫак ушкӑнсене ертсе пыраканнисем вӗсенчен нумай килет, вӗсем питӗ тӑрмашса ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр ҫак клуба килсессӗн ӑшӑ вӑл, вырӑнӗсем пур, халӑхӗсем килсех тӑраҫҫӗ. Мелле, мӗнле мелле мар, мелле. Халӑх пире ӑнланать, пирӗн патне килеҫҫӗ, хавхалантарса тӑраҫҫӗ пире, пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑншӑн ну, малалла та аталанса пырсан ҫак ӗҫлемелли майсем татах сарӑлсассӑн эпир савӑннӑ пултӑмӑрччӗ кӑна. Ҫӗньял клубӗнче сцена та пит курӑмлӑ, залӗнче те пайтах ҫын вырнаҫма пултарать. Ҫак пӳлӗмре ҫулран-ҫул вырӑнти артистсем хӑйсен сцена ӑсталӑхне аталантараҫҫӗ. Валентин Захаров 1993-мӗш ҫултан пуҫласа 2012-мӗшӗччен ҫак клубӑн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл театрта чи сумлӑ рольсене вылянӑ. 40 ҫул ӗнтӗ Валентин Николаевич театрӑн асамлӑхне уҫса пурӑнать. Унсӑр пуҫне клубӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен те манмасть. Клуб вырӑнӗнче малтан чиркӳ пулнӑ. Кайран колхозниксем хӑйсен бригадисем пуҫтарса шкул туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫак клуба тунӑ. Хальхи саманара пур ҫӗрте те информационно-культурный центрсем теҫҫӗ. Пирӗн ҫак центрта ӗнтӗ халь ӗҫлет виҫӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнне ятне илнӗ коллективсем. Чи малтанхи вӑл театр ушкӑнӗ. 1977 ҫулта илнӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнне. Кайран ун хыҫҫӑн фольклор ансамблӗ 1995 ҫулта. 1995 ҫулта ҫуркунне ташӑ ансамблӗсем илеҫҫӗ халӑх пултарулӑх ятне. Хӑйӗн ӗмӗрне пуҫланӑранпа Ҫӗньял театрӗ тӗрлӗ ялсем тӑрӑх ҫӳресе хӑйсен спектаклӗсене кӑтартса ҫынсене савӑнтарать. Ак халӗ те артистсем ҫӗнӗ спектакле вӗренмешкӗн юратнӑ клуба пуҫтарӑннӑ. Амарӑм. Патӑм, хам аллӑмпа хам тыттартӑм. Тӑхтакан маткӑсене урӑх укҫа ҫук вӗт-ха. Темиҫе ҫул хушшинче спектакль ҫине спектакль лартнӑран Ҫӗньял театрӗн артисчӗсене пӗрре пӑхсах палласа илекен пулчӗҫ. Анчах кунта никам та ҫӑлтӑр чирӗпе аптӑрамасть. Пушӑ вӑхӑта шеллемесӗр театр тарҫисем пӗрле пухӑнса ҫӗнӗ рольсене сцена ҫинче туптаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем Альбина Никитина ҫырнӑ «Ҫӗнӗ ӗмӗрти хуняҫӑм» хайлав тӑрӑх ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрӗс мар тума юрамасть. Ҫӗньял театрӗн режиссерӗ Зинаида Петрова пӗр йӑнӑша та сиктерсе хӑвармасть. Унӑн алли ҫирӗп, ахальтен мар пулӗ Ҫӗньял театр ушкӑнне халӑх ятне параҫҫӗ. Ҫак пирӗн халӑх театрӗ тивӗҫлӗн ҫак таранчченех тытса пырать хӑйӗн ҫак халӑх театрӗ ятне. Ӑна эпир, паллах, 76 ҫулта Владимир Суздаль хулине фестивале кайсассӑн тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Унта эпӗ хам та выляса, Кубыркинӑна выляса, кайран вара унтан килсессӗн, сӑн ӳкерчӗк ҫинче тӑратӑп эпӗ. Унтан килсессӗн вара пирӗн ҫак хамӑр Шупашкарти жюри, комисси пире чӑннипех те Ҫӗньял драмкружокӗ тивӗҫлӗ халӑх театрӗ ятне илмешкӗн тесе пире вара халӑх театрӗ ятне пачӗҫ. Зинаида Николаевна Ҫӗньял театрне 1975 ҫултанпах ертсе пырать. Унтанпа питӗ нумай спектакль лартнӑ ӗнтӗ пултарулӑх ушкӑнӗ. Ҫакна спектакльсене лартнӑ чухне тунӑ сӑнӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗньялти информаципе культура центрӗнче кашни пӳлӗмре халӑх ушкӑнӗсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлтерекен дипломсемпе Хисеп грамотисем тата кубоксем пур. Анчах пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗмӗрӗпех чапшӑн мар, юратнӑ кураканшӑн, юратнӑ тӑрӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов.